Sebelum makan, sebelum makan kita baca doa dulu, sanak. Mari makan, sanak. Eh, Jan, terdengar nggak suara Uni? Dono banget. Nih, Jan, nih, nih, terong nih, terong bulat. Tuh. Bonteng nah. Nah. Jengkol nah, jengkol. Jengkol. Ah. Ikan nah. Kerupuk, ah. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan, sanak. Tambah ado jariang, nak. Ado ketek, ado padi. Padeh.